Комиын 33 котельнӧй колян во чӧжӧн вуджисны биотопливо вылӧ. Водзӧ нӧшта 100 котельнӧй вуджӧдасны татшӧм ломтас вылӧ. Республикаын сӧвмӧ пытшкӧсса рынок пеллет да брикет ломтысьӧ. Правительство отсалӧ биотопливо вӧчысьяслы, сетӧ сьӧм оборудование ньӧбӧм вылӧ. 2022-ӧд воын сизим овмӧс: Кулӧмдін, Сыктыв, Кӧрткерӧс, Княжпогост районъяса, нӧшта Печора да Сыктывкарлы вичмис 18 миллионысь унджык. Талун кежлӧ республикаын биотопливо вылӧ вуджисны 58 ломтысянін. Прошу муниципальное образование также подготовить перечень всех котельных, включая бюджетные учреждения, может быть, школы, детские сады, где возможно перевести на биотопливо эти котельные. Также посчитать стоимость котлов и такую небольшую финансово-экономическую модель направить в Министерство экономического развития и промышленности, для того, чтобы мы суммарно смогли рассчитать потребность, в том числе в федеральных средствах. Та кындзи Комиын сӧвмӧ нӧшта ӧти такӧд йитчӧм туйвизь — пуысь сідз шусяна домокомплектъяс вӧчӧм. Та подулын уджалӧны куим овмӧс нин. Мӧвпалӧны кыпӧдны керкаяс СЛТИ панельясысь да вуджӧдны сэтчӧ шогмытӧм керкаясысь олысьясӧс.